Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, bapak-bapak, gimana kabarnya? Sehat? Alhamdulillah sehat Pak. Ya. Ibu-ibu, kalau kemarin bulan lalu kita sudah belajar tentang bagaimana caranya menabung dan meminjam uang. Ya. Kita harus selalu ingat kenapa kita menabung, supaya kebutuhan kita di lain hari tidak tergantung pada peminjaman uang. Dan ketika kita meminjam uang, kita harus tahu juga di mana tempat yang tepat untuk meminjam uang tersebut. Ingat kan ibu-ibu? Ingat Pak. Pada hari ini kita tetap di modul 2, tapi kita akan memulai materi kita di perencanaan usaha. Apa Bu? Perencanaan usaha Pak. Ya, terima kasih Bapak Mahmud. Ya. Terus kemudian masih ingat yang kemarin? Lupa? Sudah lupa? Pak. Kalau saya ngomong uang tidak cukup, kalau kemarin kita ya ditabung dong. Kalau sekarang kita akan berubah. Uang tidak cukup, sampai jawab buka usaha yuk, gitu ya? Ya siap Pak. Siap. Uang tidak cukup, kita usaha yuk. terima kasih. Nah, di sini bapak-bapak ada yang sudah punya usaha? Belum Pak. Belum. Masa belum? Belum Pak. Belum ya? Belum Punya usaha? Belum. Oke. Nah, kalau jenengan tidak punya usaha, sekarang kita akan memulai bagaimana cara merencanakan usaha. Paham? Paham Pak. Oke. Nah, usaha sekecil apapun ya, harus memerlukan rencana yang matang ya. Ketika memulai usaha harus direncanakan dengan baik ya, agar dapat memberikan keuntungan yang berkelanjutan. Terus kemudian setiap usaha kita harus kita pertimbangkan apa yang ada di sekitar kita, hasil alam. Misalkan Pak Mahmud, daerahnya rumahnya daerah mana Pak? Daerah pesisir Pak. Daerah pesisir. Berarti kira-kira usaha apa yang tepat untuk daerah pesisir? Jual ikan Pak. Jual ikan. Oke. Berarti kalau kita tidak mempunyai lahan, kita tidak mempunyai uang, kira-kira usaha apa yang harus kita lakukan? Berdagang Pak, untuk berjualan ikan Pak. Berjualan ikan. Berarti ikannya kita cari sendiri atau membeli dari tengkulak? Kita membeli dari tengkulak Pak. Membeli dari tengkulak. Oke. Berarti kalau membeli, ya, kita harus mempertimbangkan modal usaha yang kita perlukan untuk memulai usaha tersebut. Gitu nggih? Pak. Oke. Berarti Ibu dan Bapak ketika mau mulai usaha berjualan ikan harus direncanakan dengan baik. Oke, kita lihat picture dulu. Yang pertama, usahanya tadi, usaha apakah yang akan dilakukan? Yaitu berjualan ikan, dari ikan segar. Sama dengan Ibu Lili. Terus kemudian yang kita harus pertimbangkan ketika memulai usaha, siapa target atau pembelinya? Warga Pak. Warga sekitar. Oke, kalau warganya sudah ada, usahanya sudah ada, bagaimana untung bisa didapat nanti? Nah, untungnya harus kita pikirkan. Jangan kita memulai usaha tapi keuntungannya tidak kita perhitungkan. Akhirnya apa? Usaha kita akan mengalami kerugian. Betul. Uang tidak cukup, buka usaha yuk. Gitu ya. Kemudian ikan dibeli dari petambak, betul? Nah, pagi hari membelinya, ya kan? Di pagi hari kita membeli ikan, kemudian dijual di pasar atau di bedak? Di bedak Pak. Buat bedak sendiri berarti. Targetnya masyarakat sekitar. Oke. Nah, dengan harga jual yang lebih tinggi daripada ketika saat membeli. Jangan sampai kita belinya
pulaknya 10.000, jualnya 5.000, hancur dong, rugi dong, betul ya? Betul Pak. Jadi kita jualnya, kita harus menjualnya dengan keuntungan. Oke, keuntungan jangan terlalu tinggi, nanti cepat puput, cepat bangkrut nanti karena nggak ada yang beli. Jadi penjualan harus sesuai dengan harga sekitar harga pasar. Betul. Kemudian apakah penyebab kegagalan? Ini juga harus kita perhitungkan, bapak-bapak, ibu-ibu, harus kita perhitungkan. Nah, kegagalannya kira-kira nanti kalau tidak laku kita jual kemana ini? Mau apa kita makan sendiri atau bagaimana? Apa mau kita olah jadi ikan matang? Itu juga harus kita pertimbangkan. Oke? Karena jika kita ketika Ibu Lili atau jenengan tidak bisa menjual usahanya, maka karena jenengan tidak bisa bersaing dengan penjual ikan lainnya atau tidak laku, gitu ya Bu? Oke Pak. Oke. Nah, kemudian hal-hal yang untuk mengembangkan nilai kelayakan usaha. Yang pertama, ya, untuk mendukung usaha tersebut, apa kira-kira sekiranya usahanya tetap jalan. Yang kemudian adalah kekuatan. Apa saja kelebihan usaha kita dibanding usaha lain yang sejenis. Misalkan kita kemas dalam kemasan yang bagus, ya, atau harganya lebih rendah daripada harga pasar, tapi tetap harus memperhitungkan keuntungan, gitu ya. Terus kemudian kita harus juga memiliki keterampilan, ya, keterampilan memasak. Nah, contohnya keterampilan memasak, ketika kita ikan segar kita tidak laku, kita masak menjadi ikan matang. Oke Pak. Gitu nggih? Ikan asap Pak. Ikan asap, betul. Ikan asap. Jadi kita harus mengolahnya dengan baik. Dengan begitu kita tidak mengalami kerugian. Pinter. Kemudian apa saja yang menghambat? Oh, terus kemudian peluang apa yang ada di luar usaha kita namun dapat memberikan pengaruh positif. Contohnya, ibu-ibu lebih suka membeli ikan matang. Nah, ini harus menjadi peluang juga. Ketika ikan segar kita tidak laku, berarti ibu-ibu sekarang zamannya membeli ikan matang. Kita harus bisa berinovasi. Begitu ya. Nah, terus kemudian harga jual ikan yang matang bisa lebih murah karena ikan mentah dibeli sore hari saat harganya jauh lebih murah. Begitu ya. Oke Pak. Oke. Terus kemudian itu faktor pendukungnya Bapak. Nah, untuk faktor penghambatnya usaha yang menjadi kelemahan usaha kita, contoh apa saja kekurangan usaha kita dibanding usaha lain, kita harus juga memikirkan itu biar kita dapat bersaing dengan pengusaha-pengusaha yang lain. Betul. Terus kemudian masakan yang dijual tidak banyak variasinya. Kalau kita ikan asap terus, nah akhirnya orang-orang bosen. Kita harus berinovasi menjadi ikan bungkusan atau apa, gitu ya, dimasak menjadi ikan balado atau apa. Nah, dengan begitu usaha kita akan tetap berjalan. Terus kemudian ancaman apa yang sering terjadi? Ikannya sering bau Pak. Sering bau karena apa? Jamur. Bukan santet kan? Bukan Pak. Oh, bukan. Karena Pak, jamur Ya. terlalu lama mungkin, atau tidak punya alat fresher. Iya Pak. Nah, bisa jadi seperti itu. Maka yang kita harus pikirkan bagaimana sekiranya usaha itu tetap berjalan dan ikannya tidak berjamur. Begitu ya? Oke. Nah, dengan begitu ya. Nah, setelah kita tahu apa nilai positifnya, apa kelemahannya, apa hambatannya, apa ancamannya, kita harus berhitung. Kita harus berhitung berapa anggaran yang akan kita keluarkan untuk memulai usaha tersebut. Ya. Sampai di sini ada yang tidak dimengerti? Mungkin ada pertanyaan, Pak? Pak. Sudah tidak ada pertanyaan? Ada Pak. Kalau sudah tidak ada pertanyaan, kita akhiri pertemuan pada hari ini. Nah, kita ucapkan lagi, uang tidak cukup, Kita buka usaha yuk. Terima kasih. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.